A través del espermatozoide y del óvulo de los padres, la apariencia y personalidad e incluso ciertas enfermedades congénitas la heredan los hijos. Desde la caída de Adán, la naturaleza pecaminosa ha sido transmitida a sus descendientes. Romanos capítulo 5, versículo 15 menciona: porque si por la transgresión de aquel uno murieron los muchos, y Romanos capítulo 5, versículo 18 agrega: así que, como por la transgresión de uno vino la condenación a todos los hombres, de esa forma el hombre nace con esa parte carnal, que es la naturaleza pecaminosa. Y a medida que crece, se da cuenta de esa área carnal en su ser. Y al practicar las obras de la naturaleza pecaminosa, gradualmente se vuelve un hombre carnal.